impossível ter uma visão profunda dos problemas do comportamento humano que não inclua grande parte da informação que nos vem da cultura clássica. E é preciso que a interpretação não exclua essa capacidade clássica e que não tenda a simplificar, o que é uma coisa que muitas vezes acontece, porque a cultura, com a enorme rapidez que está a ter hoje em dia, muitas vezes rejeita a possibilidade de se ir buscar os dados clássicos, porque parece que é uma perda de tempo, mas não é.
porque é possível fazer ciência, que é perfeitamente horrível, e é possível fazer ciência que não tem qualquer espécie de validade para além do valor de fazer piruetas técnicas e do valor de fazer qualquer coisa que se possa vender.
Es lo más divertido de mi profesión es cuando planeo el partido, que es una manera de planear qué va a suceder. Es decir, lo más maravilloso de mi profesión es imaginar el partido que va a suceder mañana, con los jugadores que tengo, con esas herramientas que tengo, con el contrario que sé lo que hace, soñar qué va a pasar, que es lo que da sentido a mi profesión, que si no, no lo haríamos, es que es un juego. Ajá. En que yo te quiero hacer lo mejor que tú y tú quieres hacer lo mejor que yo, con tus armas, yo mis armas, y te conozco en estas cosas y en eso, y soñar eso, planearlo el día antes cómo hacerlo y transmitirlo a tu gente para cómo hacerlo, es el motor de ahora mismo mi profesión. Es si aquello, lo más bonito es si aquello que he pensado, que he transmitido a mi gente, durante el partido, minuto 10, se está pasando o no está sucediendo. Y cuando no está sucediendo, es porque te habías equivocado o sabes las razones por las cuales no va. Que tú te habías emejado una cosa y como no va, algo está pasando de por lo que no funciona.